Bukeka ngemkhombo welanga kangwane ingani ilanga laphuma etsheni lapha kankosikati ingabe isasekhaya ehlahleni yagijima tawucela kabonini emakhaya iyambaleka ngesikhala semakhaya lapho sesize inkonyane lemiya lapho sesibuya imbuka umvova kigcwase ehlahleni awuhlali phasi sabathi nkulu sithole isoko esilayela amaphepha Kuzikangwane ingani limnyama lesabeka wena mswati lo ingongoni yemngonga kangani ingane lo wawuvusa kwetfuka bamagagula kathokolwa ku labate bahlala buhlalu hlalu kwaye kwetfuka bakagamane bakamnisi nangunamantsholo umangele unophakathi layelala langakhawula itati tati nguzamqulu noma ukushuma linayo nabatalo yathi liyawushona kwekuvitela lithi emalangeni juba la kuthatha lakuyisa ingilandi esikolweni. Sinivusele bekunene. Awu sibika lihambo bekunene njengoba besihambile ku bheka le eZimbabwe, luhambo belukwabili njengoba luhambo beliyongenela kwekuqala umhlangano lo we-Smart African Alliance, lobuka tindzaba te-technology wekuthi transfer technology ide e-Africa, njengoba kune board lebonalisa ukuthi icherishwa ngumengameli wase Rwanda Paul Kagame, la bonala ukuthi njengoba lo mhlangano bewuhostwa eZimbabwe, ubebete nale board njengoba vele solo kwaqalwa le alliance lebuka ukuthi i-technology ingatransfera njani kuda eAfrica. Kwabonakala ukuthi njengoba kuligatsha lelinye leli le-African Union, njengoba nje i-African Union inemagatsha lahlukahlukene, kunabo free trade area, kunema structures, kunabo malaria and malaria nako konke lokho. Lena ke ngilebuka tindzaba letibonakala wewe ukuthi tibuke i-technology, ukuthi njengoba umhlaba kulamalanga vele so ngenele i-technology, kuyabonakala ukuthi konke without i-technology kulamalanga kuthi lesingakwenda. Kepha ke njengoba into yonke ye-technology ifuna nale infrastructure emaveni angene iyakhula emaveni eAfrica, kwabonakala kwene ukuthi ke njengoba neAfrica isenema resources langasiwo lanele kahle, ikakhulu ukuthi angathola kahle le technology lesiyidingako. Kepha ke lo kumgcoka nokuthi emave akahlangane abukisane ukuthi i-technology sithola kanjani emhlabeni, nathi sitoze sibonakale ukuthi na ukhuluma ngeAfrica yonkana kubonakala ukuthi hawu yonke iAfrica seyivele ingenile la ku technology. Lo mhlangano ke lona bosolo ubanjwa kakhulu eRwanda, njengoba eRwanda so ubanjwe isikhathi lesithi iminyaka solo ubanjwa khona. Kepha ke kwabonakala ukuthi aw lo nyaka asekubukwe lelinye live la ungabanjelwa khona, and kuyabukwa ukuthi kungagcini lapho ngoba lo mhlangano utawuhle uba khona, ngoba solo sabuka ukuthi emave eAfrica ku technology ayawuchubeka athuthukiswe kanjani. Kwabonakala ukuthi ke ngoba futhi nekuwa sensitize emave lamanyenti, ngoba kwakha structure lesinjengalesi kuyabadzinga nekuthi nalabanye nabo babe involved, kushiyelana neligwayi, ngoba ingagcini ingangeni kahle i-technology. Kanti kuyabonakala ukuthi if iAfrica nayingaba nje ne-technology ibuke njengalamave, njengoba nje sibitwa ngokuthi i-African Union, sesingabuka emave la njengabo European Union, ukuthi la technology lengabonakala ukuthi across le continent isebenta kanjani le technology, letawubonakala ukuthi itasisita ekuthuthukiseni emave neminotho nangako konke lokho bekunene. Kwaba muhle ke lomsebenzi. Nathi la kaNgwane, noma besingasiwo mamember, kepha ke bashilo laba be alliance ukuthi umgomo wabo awufuni kuphela kusebenza nemalunga, bavula tandla ukuthi awemave nalawe mave angene lena nje. Bavele nabo base babona, aw, lo nathi sibakaNgwane sikhona kulomsebenzi, futhi kungabanjiswana kube malula nakwanza le tinombolo temave. Kuyinto lenhle kakhulu lokho, ngoba kusho ukuthi i-technology itakwanza kakhulu within le continent ye-Africa. Base ke nanathi ke bayasemukela silive la kaNgwane ukuthi cha, live la kaNgwane selitawuba yimember yale alliance. Kusukela nyalo nje sekutawuthi njalo nababamba le board meeting, nelive la kaNgwane libe ingcenye yabo. Nathi lesikubongile lokho, ngoba kuyasisita sibakaNgwane kuthekelana. Le alliance ayikafaki emave kuphela eAfrica. Njengoba umhlaba umkhulu ungaka lokungaka, le alliance iphindze yathekela lapha nalapha, kakhulu nje emaveni lasabonala ukuthi asana asahambile, athuthukile kuleti tabo ngcondo ngcondo. Lapha nje bekunemave la lebekabuya ngesheya kwetilwandle lebeka participate, labanye bamele lama institutions, lama lengathi ma multilateral institutions, bo World Bank, bo IMF, bo IFC, nalamanye ema institutions lahambisana na nokuthi, ngoba lemisebenzi iyawudzinga imali. Umhlangano ke vele ubukusene, kwakhulunyiswana ukuthi ke kubukwe ukuthi ingabe si Africa vele singasebenza kanjani. Nembala kube kuhle kakhulu ema resolutions umhlangano la chamuke nawo. Bese ke namangameli weZimbabwe ekube nabona ukuthi awu, siseZimbabwe, naye wazi ukuthi awu, sibakaNgwane ucela singajiki kuphela emhlanganweni, asiphinde sibavusele nanabo eZimbabwe, ngoba sitoqinisa budlelwane emkhathini walamave. Kwaba kuhle kakhulu, njoba nje bese sekuba ne nekuthi vele salokwentiwa ukuthi phakanyiswe nalokuya lena ukuthi akusayi nje emhlanganweni, seyivele i-visit ebonakala ukuthi aw, se state visit. Awu, kwaba kuhle, nathi samukela ngemoya lomuhle, ngoba sithi hlobo nebeZimbabwe, siphila kulesigodzi la ku region, singemalunga eSADC, eCOMESA, eAfrican Union. So kuya le eZimbabwe kuyinto lenhle kakhulu, kuyawubambisana. Awu, kusemukele kahle kakhulu ne nahulumende nesive bonke. Hawu, bebonala, ah cha, basithokotela impela nendlela lebe basiphethe ngayo, bebasiphethe kahle. Nasikhona lena nje, mengameli, kwathi na kwentiwa le state banquet, wasitekela nemlando lo bonala ukuthi wathi abesola fisa ukuthi kambe udibongela kanjani kuba kaNgwane ngesento labasenda na mengameli asengakabi ngumangameli, asasele ukuthi kusafunwa inkululeko evene. Uze ke nasa kasitekela ke mengameli, bebahlala eMozambique, bahle ba batothola tintfo, batothekela ngala ngakithi, bafike bathekele ke, baphindze bajike. Ukuthi ke langa litsite uyefika yena nemadvodza lawo lafika nawo nje kutobonakala ukuthi solo batothengela. Uthi ke basathenga lapha kithi, kuthi bayathenga, hawu, kwase kuqhamuka nje lo munye, naye uthi bekavunule emaheya, umdescribeile ke. Ngiloyo nanaye wathi hawu, kumbe kepha noma uyalalela kusale kwafanekiseka nje, awu cha, lokumqoka ngilomoya lomuhle, ngoba umchazile kwekuthi ngibani. Labanye bathi hayi, kumbe ngenteka njengoba bashilo, oh Masithela, kepha nasa ngaphinda achaza, uphinze ulalela ukuthi ungabe uthini mengameli, phindze ubuke emuva. Awu cha, ngibabonile ngabafanekisa. Cha, at least solo kunye nje uba ngilaba bala sigodlweni, loku lokungasinkinga lokho. Wathi hawu, ufuna kwenta ihonor, abefuna ukuthi bongela kakhulu, ngoba naye ngibathi ngibani leligama, ah wakamati akamkhumbuli. Ufanekisile, wabheka le, wabheka le, wabheka lena, wathi bekuyindoda lenze ikhanya ihamba ngeMercedes, yeMercedes ayine flag. Oh cha, hayi, lo ubonga bakangwana, sale sithi nje lo ubekendela bakangwana, ngoba nembala ngesikithi ngiyona ndlela yesikithi lesi, ukuthi ke ngoba naye nje ngisengathi nje hawu, lo lokwentile mengameli, nawe bobonga lesento sebaka, ngoba kungumhambo wethu thina la kaNgwane. Umhambo wethu usifundisa ukuthi nawubona umuntu wekuhamba, noma ubona umuntu ehluphekile, noma ubona umuntu adzinga lusito, ungabomlahla, ubombambisa, njengoba nje naku nje kubonakele ukuthi mengameli noma sobathi uyafanekisa, uyakhomba lesento lesihle, ukuthi ke naso solo uyasikhumbula sendeka lemuva, angasuye mengameli, angatiwa newe ukuthi ngalelinye ilanga siyawuthuke sise asasihosta nge-state banquet, sekukuhle njengoba bekukuhle. Kepha ke ngalesento sekuthi isento sakangwane sinaso lesihawu lesikhulu, kwekuthi lo lombonako, ungaba ngilomdzala, ungaba lonjani, ukuthi awuthi ngalusito umbambise. Hawu cha, nembala kwabonakala ukuthi awu cha, sesibonga leso sento, ngoba uvele washo wathi hayi, le banquet iye ukuthi ngikhona, iphindze ihonorishe naso lesa sento sale muva, sakhanza ah kube kuhle kakhulu ukukhumbula emuva ukuthi emuva bekunjani la kuselikhuni khona, ngoba abantu bangawela babe ngesheya bayakhohlwa nekukhohlwa ukuthi oh, kesha ngilapha nje, ngabe ngifike njani. Sibe sento ke lesihlo lesi samengameli, nami ngisibongela kakhulu, ngasithokotela kakhulu. Awu, wasemukela kahle mengameli, wathi siyena naye, njengoba kunetindzawo ke eBulawayo la bekune trade fair khona, nabo ke sikhanzile i trade fair bese bangasayigubhi ngesigaba se COVID, bake bema, baqalile kepha kubuyela, njengoba vele emave asavela ayabuyela full force ekwendeni tintfo, njengoba iCovid sesikhuluma ukuthi ah, seyintfo yayitolo. Lesithandazako nanyalo ukuthi noma sihle siva nje bahle bayikhomba ukuthi oh, nayi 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 nayi, kepha ke vele likhona lelithemba ukuthi ah, seyintfo yayitolo, seyintfo lengasesabeki kakhulu, ikakhulu nje njengoba nemhlaba so thethe ma means sekubuka ukuthi singayipreventa kanjani iCovid. Bekunene lo usho ukuthi sesingabuka kuya embili. Hawu cha, basiniketene lithuba ke ukuthi ke siyibusise nayo inangu i trade fair lebe banesiqubulo lengikuthandzile nalapha, ngikhandzile lapha iphilosophy yamangameli akayibekile, lekhuluma ngekuthi uthi akanasitha. Awu, ngayidumisa le philosophy la kayibekile, ngathi awu mengameli, iphilosophy besifundiswa yona ngisobhuza lena ukuthi ngide sitha. Lothi kusitha sami ngisondzela dvutane kuye, ngihlale naye ngimbute ukuthi keja sibangani. Sigcine sitfolene, sigcine sengcile ngathi awu, le philosophy akayibambile emangameli, awu, nami ngiyamkhutsata kakhulu kuleyo philosophy. Nasivula le trade fair, hawu, omuhle nemsebenzi we trade fair, ema pavilions nema exhibitors lebebatokhangisa le nemave. Sikhandze ukuthi bekungasibo nje beZimbabwe, nemave emhlaba lafaka ekhatsi bo Melika, bo Ngilandi, noma ngathi Britain, Europe, emave eAsia, abekhangisa lena anetitendi impela letikhulu letibonakalako. Akwaba kuhle sibili lokho, umsebenzi nje ube muhle kakhulu, umsebenzi we trade fair yebeZimbabwe. Nabo sibafiselele okuhle ngoba lapho nabo batawuti showcase khona njengoba basakha nemnotfo, noma bawakha lo mnotfo, kusabonakala lo ukuthi ngoba basenaso lesikhalo sekuthi awu, kulukhuni, njengoba umhlaba wahamba wathi awu, eZimbabwe abanawuqhubeka basibambisane nayo njengoba yangenelwa ngema sanctions. Ayabonakala ukuthi wona ayabathinza lapha ngenhlala kahle, kepha ke noma kunjalo bathi beZimbabwe awu, ngeke bagoce tandla, babe sebaphike ukukhala ukuthi awu, lo sesiyahlupheka, lokhu kunjena, senta njani? Babonile nabo ukuthi ayaba abasukume njengebantu basebenze, ngoba impilo ithi nawungabe usaphila, uyakhuluma, unetandla netinyawo, ufanele ukusebenzise konke lokhu lakakupha kona uNkulunkulu. Lokubonakele ukuthi awu, kwaba kuhle nanako, hawu, kwabonakala nokuthi ke cha, nase sibuyile kuyawuvula yona i-trade fair, wa sikhandze bakhe nesakhiwo njengoba bakhe iParliament nabo. Uyasho umangameli ukuthi hawu, babambiswe nguhulumende weShayina, wavele naye wabapha, sabadumisela kakhulu ukuthi awu, siyababongela beZimbabwe, kuyawuphiwa ngemashayina sakhiwo lesihle kangaka lesibonakala ukuthi sisezingeni elisetulu impela, lesithuthukisa iAfrika, ngoba iAfrika ifuneka ibe netakhiwo letitawubonakala, letinhle, letinjengaso lesakhiwo sale parliament laba sikhombe yona, iseyisha, basayicedzisela. Hawu, ibonakele vele ngoba sihambile, inkulu sibili, ngoba bakhuluma ngabova 33,000 square meter ngebukhulu bayo le parliament. Awukwakhanya ukuthi awu cha, maye, kube into lenhle lena. Bayathemba ukuthi lo nyaka itawuqala ibusiswe. Lokuhle ukuthi awu, nasikhona lena, uvele washo mangameli wathi hawu, njoba nami ngifika nje ngwekuqala lobuya ngaphandle lobonakala ukuthi lo vele asathe ubusisa le parliament. Wase uyasho ukuthi lena seyi majestic building. Na nasikhona lena, hawu, vele nje besavele kubonakala kwaba kuhle. Nathi samdumisa mangameli ngoba konke lokhu nangabe uhulumende asebenza kuba ne legacy leyawusala ngemuva, ngoba naye nje ngishilo ngathi hawu, setawusala titukulwane tibona ukuthi nendani emlandweni, senakhe umlando. Lokhu kungulomunye umlando waletinye takhiwo, njengoba nikhanza takhiwo khona. Ngeke ukuthi na ukhanze takhiwo letikhona bese uthi wena hawu, njengoba likhona lethi khona, sekude mina lengitawukwenda. Ekwakheni akupheli, ube soluchubeka nawe utoshiya ilegacy ukuthi oh cha, bani wathi wafika wenda ukuthi nekwekuthi nekwekuthi nekwekuthi. Awu, sibadumisile kakhulu. Bavele bakhuthata ke nebeZimbabwe. Nekwekuthi ke awusingemaswati nabo beZimbabwe, asibambisaneni kutenhlala kahle, kutemnotfo, kubukusana njengoba singemave lasathuthuka la ku region, singawasebentisa kanjani ematfuba yokuthi sishiyelane ligwayi, lo nelwati lapha anikete lomunye, nalo nelwati anikete lomunye. Nasikhona lena nje ba ushilo mangameli wathi ha wabona live lemaswati ukuthi beli strong lapha ekulimeni umhoba, wathi ke hawu kunemhlaba la kawubuka ukuthi ke awu uye ubuka ukuthi ke akanikete bakangwane, wachaza nalendzawo ukuthi ke hawu indzawo lenhle inemanti, ngoba ngimchazele ukuthi hawu ushukela unangabe utawulima umhoba ufuna emanti, ufuna lokwa nalokwa kube lamadvutane, ngoba na utawu produce le sucrose, i-sucrose akusiyo lele kumbe inganaka ukuthi awu umdali uyabe asibukileni ngalelo langa, i-sucrose lengiyo nale ifunwa emhlabeni ngilebonala ukuthi uyiyanisela. Hawa vele wagcizelela namangama, hawu cha indzawo lenhle, wathi nje akwekuqala utawuqala anikete bakangwane 50,000, kwesibili uphinde ubhangela omunye 50,000, ngoba ubuka naleti ndzawo ukuthi tindzawo vele atibonakale, nema logistics nako konke ukuthi kuyenteka yini. Awu sabona ukuthi awu mengameli uvela ukhokhe inhlitiyo yakhe ukuthi hawu nasi singabambisana, njengoba nje sagcizelela ke sonkana ukuthi cha njengoba sewuvele wena ubelihlahlandlela, nathi sale sibuka tindlela, kwakhanya ukuthi ke lokuhle, nabo babongile nje ukuthi hawu live lakangwane livele lase liyawutheleka ngeEswatini, awu bakujabulele kakhulu lokhu, kwabonala nokuthi awu sebathi ke hawu bakangwane anisujika phela eHarare, ungathi ningaphenze nithathe nalamanye ama roads nani la eHarare, nisuke nihambele ma local routes afike bo Victoria Falls, nakhona solo siyathi vula lawo mathuba lawo. Awu cha sasho nasi sibakangwane, cha siyawuhlala phansi ngoba konke kuye kudzinge kuhlalelwe kahle phansi kubukuswane ukuthi kungasebenza kanjani. Ibonakele ukuthi ke nasikhuluma nete tekuthengiselana lamave lamabili asavele asathengiselana esigabeni lesingetulu, noma kubonakala ukuthi awu ngalanga ke si lesikuthengisako kuya ngakhona ngalapha kukhudlwana, keja ke akusiyo umehluko longakanani ngoba beZimbabwe nje lababonakala ukuthi bakuthengisa la kangwane lesikuthenga le kubo in total ngeminyaka ku amount ku over ku something like lapha kubo 2 billion, bese kwekuthi ke beZimbabwe labakuthenga lapha kithi kangwane kuye eZimbabwe ku amounta kungetulu kwa 5.5, 5 point somewhere 5.6 billion, not emalangeni, US dollars le lengikhuluma ngawo. So nalo 2 akusuye Zim dollars, kusho ukuthi ngilona ngema US dollars le sikhuluma ngawo. So imali ebonakala ukuthi awu cha nasikhuluma ngete trade ikhona, kepha ke savele sakhuthatha cha ayiqiniswe impela i-trade, lesingasho ukuthi hawu lo hambo lusiniketile lithuba vele ukuthi kubukuswane, kwavunyelwana ukuthi ke kuze kugcine nakakhulu kube nama new areas la nga identify, kungaba kuhle ukuthi kube nema exchange of visits, kube nemihlangano leyawubobanjwa, kubonakala ukuthi ke kusuka beZimbabwe on a yearly basis bete la kangwane, kusuka la kangwane kuyiwe eZimbabwe njalo ngeminyaka, kushiyelwane leligwayi vele yakhiwe le lama commission lawa. Ema joint ministerial commission la ngabonakala ukuthi ke bese ekugcineni athi nasekahlanganisile, bese kuyabonakala kwewe ukuthi nabo naye mengameli nami ngalapha sihambe siwabusise. Naye ke simemile mengameli, wavele washo ukuthi hayi, awuthola isikhathi kulomnyaka, vele naye uyafisa ukuthi asente kangwane ato sibona asivusele. Ngingasho ukuthi hawu, luhambo lweZimbabwe lube luhle kakhulu. Bekunene basemukele kahle, sithokote nasibuye ekhaya ukuthi hawu, sibona imvula, siyabona kusho ukuthi sibuye nayo eVictoria Falls, ngoba hawu, besivele sithelwa ngumabhudlo eVictoria Falls, nanga sesiyawakhanza nalapha kithi. Ngiloko lesingakubika bekunene, siyabonga. Wena ngeshoba lenkuzi kangwane ingani limnyama lesabeka, wena Mswati lo ingongoni yemngonga kangane ingane lo wawuvusa kwetfuka bamagagula kathokolwako labate bahlala buhlaluhlalu kwaye kwetfuka bakagamane bakamnisi nangunamantsholo umangelo nophakathi layelala langakhawula itati tati nguzamqulu noma ushumali naye abatalo yathi liyawushona kwengitshela lithi emalangeni juba lakuthatha lakuyisa eNgilandi esikolweni unelefa wena Mswati, wase uba indlaluselwa, wase uyayibamba impeniseli, ngisho lagwazana ngayo mgwaze gijima bubele yabhodla ngeshaya kwetilwandle kwatamatama live laMswati, timbi bataphuma kusakalala, tingwe tacela embuzini lapha emdzimba, tatibona ingwenyama ehlane yehlula umbutho. Wena ngemkhombo welanga kangwane ingani ilanga laphuma etsheni lapha kankosikati, tingabi isatekhaya nesafeni, tagijima tawutekela bonini emakhaya, inani banele baphuma bahlolwa ngetikhala temaguma makho setive nkonyana lemunya lapho setibuya imbunga umvemvakisi waselusaseni awuhlali phasi wesabathi intuli hlitiyo lemhlophe ngekuhlula emanga emadvodza mwangela usundu ngekushe kwekuphephuka ematala. Wena-ke msawa hilika hilunelaka ekhaya nesafeni, wena-ke Mswati ngekubusa ubuyelele, wena wabhuza lisemkhoneni lisetandleni, kujuma kwakho Mswati kunyakatise umhlaba wonkane, ingani kwathi kwabhoda esikwahlandle kulakamlumbi, ingani kwathi mashala gansa aphuma moyitela nomashikizela kangwane ingani ashiye umbutho wokuhlakula inani lelengena lapha esitheni kulanqabane waye sowufana emhlambi emagwalagwala. Wena Mswati ingani usulwasulwa nendvodza esihlahleni, kufa kwendvodza kuwumtamo, wona lofuluza uthi kangwane emhlabeni nangengqingo njengenkomo izawusengwa, wona sibhabaza kuyasa kangwane ingani umdumo unjengezulu emambala. Mswati uyababa mhlohlo babela isingomo sikagogo wakho ngoba uyasibona nangemkhonto kangwane ingani ziyandinda ngisho kulolu phondo lwengongoni kangwane esiqopholothi. Wena Mswati logabe abantu kangwane ingani bowunjengamathanga waqhakaza ke mswazi omnyama kulabaluthuli waba njengekuvuma kwenqwala, uyimbubu ingonyama udle ematholo ezinyathi ayethe wona phakathi khula mlisa khula nzanzane elive bakwesabe bethibhekele.